Sigri. Okay. Sko, þegar ég var 6 ára þá leik ég jólaleikriti á jólaskemmtunni í Austurbæjarskóla. Þá leik ég Stjána Bláa. Þá sungum við þessi lag hérna. Ég heiti Stjáni Blámi og eitthvað svona. Og ég, mér fannst það rosalega gaman en ég hef séð þetta vídeo núna og ég er bara, ég var svo stressaður. Svo leik ég einhvern í jólaskemmtunum en fyrsta hlutverkið sem ég fikk borgað þá lék ég Sölmund Eyjólfsson, son Guðríðar Símonardóttur, sem lenti í Tyrkjaránum, sem þið ættu nú að vita hvað það er, hafandi verið í grunnskóla. Og hérna, þetta, ég var 3 sekúndur á sviðinu, en ég fekk borga að vera. Ferðaðist um allt land og fór með sýningunum til London og Göben. Svo lék ég Peter Pan þarna, það var annað verkefni sem ég fekk borga að vera. Ég var 15 ára í Heimur Guðröðar og 17 ára í hérna Peter Pan. Lík sjórenni. Það var geggt. Sko, það er eiginlega, mér finnst alltaf skemmtilega það sem ég er að gera akkúrat núna. Núna er ég til dæmis að hafa farsa sem þetta er byggt í æð. Það er ótrúlega skemmtilegt, svakalega gaman, frábær hópur og verður frumsýnt á stóra sviðinu í lok október og mér finnst það rosa skemmtilegt. Ef þú hefðu spurt mig í fyrra þá hefði ég pottitt sagt Mary Poppins og svo framis. Þannig að það er svona bara mismunandi. Nei. Ég held ég hafði aldrei hugsað. Ég hérna, þetta er, maður verður að minna sig á það samt á hverjum degi að það er sko, að það er svo mikið forréttindi að fá að vinna við það sem að maður er dreymt um að fá að gera frá því maður var 5 ára. Ég var 5 ára þegar ég ákvað að vera líka. Og ef að einhver tíman ég er eitthvað svona illa blaður, þá bara, að verða leikari og það er fullt af fólki þarna úti sem að væri til í að vera á leiksviði og leika og þú ert færð að vera þeirra gæfu aðnjótandi að standa á sviði og ég hef oft hugsað þetta, maður færði að standa á sviði fyrir fram á fólk sem er að halda upp á afmæli sitt eða trúlofunina sína eða brúðkaupi sitt eða einhver svona stór moment í lífi sínu eða fyrsta date. Það er alveg magnað. Við erum kannski ekki að bjarga mannslífum en við fáum að vera þáttakendur í stórum stundum hjá fólki. Og þá er ekki hægt að segja að ég var eitthvað hálfþreyttur hérna, að ég var með sem ekki kvef. Það er öllum drullu saman hvernig þér líf. Þú þarft bara að skila því. Og það er ekkert mál þegar maður minnir sig á það hvaða eru margir spenntir að sjá það sem maður er að gera. Við æfum alltaf mánudag, þriðjudag, miðvikudag, fimmtudag og föstudag. Frá í 6 klukkutíma, frá 5 á mornana og frá 10 á mornana til 4 daginn. Og svo eru oft sýningar á kvöldi. Reyni ég allan að vera mættur alltaf svona 2 tíma fyrir og svona þess að henda hversteinum í burtu. Okay. Það er svolítið með þessi verðskóð. Já. Hvernig líst þér á sýningarna sem ertu að fara að æfa Hvernig líst mér á sýningarnar sem ég er að æfa núna? Já. Rosalega vel. Ég hef séð Billy Elliot 2 sinnum.
Ég verið að fara að leika hérna píanóleikara á sem að er að vinna sem sagt í ballettskólanum. Og ég hlakka bara rosa til og ég búinn að fylgjast með strákunum sem að eru að fara að leika Billy. Þeir eru geggjaðir. Alveg, þeir eru rosalegir. Þannig ég held að verið rosa gaman að það er svakalega gaman að taka þátt í einhverju svona risastór. En svo kemur þetta mannlega í þetta sem er alltaf það að manni finnst alltaf grasið vera að græna hinum með. Og núna finnst mér alveg geggjað að vera í farsanum og æfa hann. En ég veit það að eftir svona viku, þá vorum við búin að vera í viku á stóra sviðinu og æfum æfa, þá hugsaði ég þarf að gera meira drama, þarf ég að leika meira drama. Og svo ef ég myndi fara að leika æfa drama, þá myndi ég hugsa, hvenær fæ ég að vera aftur í farsa? Af því mann langar, þú veist, en það er það sem er svo gaman að hérna, vera fastráðin í svona leikhús, þá fær maður að prófa allt. Það heldur mann alltaf á tánum og gangvæðum. Þannig ég er bara alveg óheyrilega spenntur fyrir veturinn. Þetta sé mjög skemmtilegt. Jóa Sig, af því að hann er einfaldlega stærsti leikari á Íslandi. Svo er ég gífurlega heppinn að fá að leika á móti Hilmi Snæ, sem er frábær leikari í 50-jæði. Og ekki síst af því að mér finnst svo merkilegt að ég held að sé svo gaman fyrir hann að fá að leika á móti mér. Og hérna, við erum nú reynda að leika nokkuð sem aðeins saman. Og svo finnst mér Þröstur Leó, við erum rosalega góðir vinir. Finnst þú rosa gaman að leika á móti honum. Mér finnst Al Pacino og Edward Norton. Það eru upplátt leikar þannig. Google þá. Hefur veitt að aðbyggjast þau? Já, sko, það er ekki til neinar myndir af mér síðan ég var lítill. Af því að ég var alltaf bara inn í pilsinu á mömmu, þegar ég var svo feim. Og hérna, og ég alveg, þetta var mjög erfitt, sko, ég var á sjúklega feim, alveg bara alla mína grunnskólagöngu. Og lærði ég það að það þýtti ekkert, það þýðir ekkert að vera feim. En mér fannst rosa þægilegt að vera einhver annars, þú veist, að leika bara. Þannig að þegar ég fór á handboltæfingu að þá lék ég, þú veist, Valdimar Grímsson sem var svona bara mín fyrirmynd í handboltæfingu og þá lék ég hann bara og var bara, og strákarnir hafa örugglega hugsað bara hvaða fríkert, þú veist, því ég var alltaf bara eins og Valdimar Grímsson og lag, þú veist, hann var að keppa og mitti sig og þá var ég, þú veist, ægum hvernig hann hefði mitti og hérna, svo var ég sko, ég var lagður í alveg svakalega mikið einhelti og var alltaf verið að stríða mér og var alltaf verið að lemja mig og öskra á mig eitthvað svona og þá fannst mér rosalega gott bara svona leika bara einhver ofurhundi sko sem var bara öskraði á móti og kjaftaði og ég kjaftaði mér oft í gegnum það sko. Svo þegar ég byrja í Gaggo, kannski níunda bekk, þá fór ég í svona leiklistahóp og það hjálpaði mér að vera sakaða mér. Svo var ég alltaf í leikfélaginu í Kvennu og svo finnst mér ótrúlega þægilegt að vera á sviði og sérstaklega í hlutverki. En ef ég er ég sjálfur, að þá líður mér ekkert sérstaklega vel. En þá læti oft eins og astni af því að það svona, þá líður mér eins og þetta sé eitthvað akt. Eins og til dæmis þegar ég hitti ykkur á það og var eitthvað þá var ég að öskra því að ég var svo feiminn að hitti. Þannig að þá var það feiminn að það. Já. En ég er reynda með leikstjóra núna sem er alveg frambær. Þú sem heitir Dóra G.
Geras. Hún er leikstýra farsanum, Halldóra Gerasdóttir. Hún er frábær. En svo er það þannig sko, maður vill eiginlega leikstjórin sé erfið sko. Af því að leikstjórin á að vera svona svolítið að íta í mann og segja er þetta ekki svona, þú ert alltaf eitthvað svona. Þú ert að gera eitthvað öðruvísi. Það maður vill það sko, af því að maður er svo blindur á sjálfan sig. Þannig að maður vill hafa leikstjóra sem að þorir alveg að segja bara er þetta þessu, þetta er allir konum við nóg að þessu. Mér finnst voða notalegt að leika í leikhúsi. Ég er svona leikhús, þetta sko. Mér finnst það skemmtilega, sko. En hérna, en það er voða gaman þegar maður er búinn að vera mikið í leikhúsinu að fara í sjónvarp eða bíó. Mm-hmm. En mér finnst, til dæmis, sko er sjónvarp eða svolítið svona, ég er svolítið hreyfð af því, sko. Svo eins og stundin okkar, minnst það ógeðslega skemmt. Það er kannski aðalega því að þá, að því ég ræð sjálfur þar. Það segir mér engin fyrir verkum þar. Það er ég bara kóngur, sko. Jú, eða svona, ég kannski ég alveg, ég ekki sá því svona. Þetta var svona umbláðið því mitt í sveima mínu. Eða það? Já, þá var ég, jú, ég var að leika sjálf. Já, já, mjög oft. Ég er mjög óheppinn maður. Það er bara skilaboð mín yfir höfuð. Er ef mann langar að gera eitthvað, þá á maður að gera það. Ef það er löglegt.